Do I have your attention now? Latih yang tersukses dalam sejarah sepak bola dengan menyumbangkan puluhan trofi Di sepanjang karir dia dalam melatih sebuah klub ataupun timnas Karena memang liga sekarang lagi berhenti dan tidak ada yang bisa dibahas untuk yang sekarang Jadi topik ini lumayan bisa untuk di rekap ulang Siapa saja mereka Mungkin kalian sudah pernah dengar nama pertama ini adalah Sangat terkenal dan Merupakan legenda hidup dari MU yaitu Sir Alex Ferguson di mana beliau orang Skotlandia kelahiran 1941 usianya sekarang sudah sangat senior 80 tahun dan sepanjang karir dia melatih di Scotland dengan di MU Dia sudah meraih 843 kemenangan Di dalam karir, karir melatih dia Dan dia sudah menyumbangkan 48 trofi Di semua klub yang dia raih Yang paling banyak dia sumbangkan bersama MU sendiri 38 trofi Dan sekarang beliau sudah pensiun dari dunia kepelatihan. Dia sekarang sebagai anggota dewan penasihat di MU. 2013 adalah tahun terakhir dia melatih dan pensiun sampai sekarang. Umurnya sudah sangat senior, semoga beliau tetap sehat selalu dan dengan legasinya akan selalu dikenang oleh semua penggemar sepak bola. Nama yang kedua adalah nama yang kurang familiar namun ternyata banyak prestasi yang dia sumbangkan wajar saja karena beliau lebih banyak melatih di klub yang persaingannya dibilang kurang kompetitif yaitu Mircea Lucescu. Pria kelahiran 1945 bahkan umurnya sama dengan negara NKRI kita 77 tahun dia asalnya dari Rumania dia lebih banyak menghabiskan karir kepelatihan melatih di klub kecil di Italia berbagai macam dan dia juga melatih di Turki dengan berbagai klub dan juga di Liga Domestik Ukraina juga dan sekarang dia masih melatih masih aktif sebagai pelatih di Dinamo Kiev kontraknya sampai Juni 2024 dia sudah meraih 670 kemenangan di dalam karir kepelatihan dia dengan menyumbangkan 37 trofi di buku catatan karir dia yang paling banyak 22 trofi dia sumbangkan bersama Shakhtar Donetsk tim dari Ukraina tim papan atas lalu nama ketiga tentunya nama pelatih masa kini yang memperkenalkan gaya permainan modern, sistem modern yang banyak diadopsi, diikuti, dimodifikasi oleh berbagai pelatih di belahan dunia termasuk di Indonesia kita sendiri siapa lagi kalau bukan Pep Guardiola pria kelahiran 1971 usianya sekarang 51 tahun asal Spanyol dia sudah meraih 570 kemenangan sepanjang karir dia melatih di berbagai klub papan atas Eropa dengan mempersembahkan 32 trofi sampai sekarang dan masih akan bertambah terus karena usianya masih setengah abad jadi masih bisa melatih entah itu di timnas Spanyol atau di klub lain di Eropa di setelah dia hengkang dari City 14 trofi diantaranya dia kasih ke Barca tahu sendiri Barca di zaman top-topnya bersama pemain-pemainnya yang lama sia yang masih top-topnya juga performanya masih produktif semua dia sangat berkontribusi di sana dalam meracik tim ini menjadi satu kesatuan dan dia juga setelah dari Barca dia ke Munchen dan mempersembahkan trofi juga namun sampai sekarang setelah dari Barca dia belum bisa meraih trofi Champions League untuk ke kali berikutnya dan nyaris saja dia mendapatkannya di Manchester City di tahun sebelumnya sekarang dia masih akan di Manchester City sampai Juni 2023 kontraknya musim musim depan akan habis apakah dia akan memperpanjang atau bisa jadi dia akan pergi ke timnas kita gak akan pernah tahu yang jelas Pep banyak penggemarnya dia menjadi satu pionir sosok yang menerapkan sistem sepak bola modern di sepak bola sekarang lalu nama yang berikutnya juga nama yang menjadi rival keratnya Pep lah bisa dibilang karena di Spanyol, di Inggris mereka pernah menjadi rival di klub masing-masing juga yang mempunyai rivalitas tinggi yaitu Jose Mourinho, pria kelahiran Portugal, 1963, usianya sekarang 59 tahun, lebih tua dari Pep, sudah meraih 669 kemenangan, dia dalam karir-karirnya sudah mempersembahkan 28 trofi di berbagai klub, paling banyak itu dia meraih kesuksesan di Porto, 8 trofi, sama dengan di Chelsea juga, dia menapaki karir dia di awal-awal kepelatihannya itu sebagai asisten pelatih di Barcelona dan sebagai penerjemah juga di sana ya. Dan sekarang dia masih aktif, dia sempat naik turun juga karirnya, melatih di klub papan atas Inter Treble Winner yang paling ikonik dengan Mourinho. Setelah itu bolak-balik ke Chelsea, habis itu dia di MU mempersembahkan Europa League juga. Setelah itu dia ke Tottenham Hotspur, sayangnya dia tidak bisa mempersembahkan trofi sama sekali di sana. Dan sekarang dia ada di AS Roma. Kontraknya sampai Juni 2024. Terakhir kali dia mempersembahkan Conference League bersama AS Roma. Dan ya, kita lihat apakah Mourinho bisa bertahan lama di industri, industri sepak bola ini karena kalau dari filosofinya sudah kuno, sudah basi. Jadi gak akan bisa bertahan lama di klub papan atas lagi. Mungkin karir dia akan dihabiskan di klub papan tengah dan papan bawah. Seperti itu ya. Lalu nama berikutnya ada Otmar Hitzfeld. Pria kelahiran 1949, usianya sudah senior 73 tahun. Beliau sekarang sudah pensiun, asal dari Jerman. Sudah meraih 541 kemenangan sepanjang karir dia melatih. 25 trofi dia persembahkan 15 diantaranya di Munchen dan 6 tahun dia menjadi pelatih tim nasional Swiss dari 2008 sampai 2014 sekarang dia pensiun dan satu nama juga merupakan pelatih tim nasional Brazil dulunya Luis Felipe Scolari pria usia 74 tahun sekarang 330 kemenangan di karir dia 20 trofi sepanjang karir dia melatih namun dia lebih banyak melatih di klub-klub lokal Brasil di sana dan juga di klub-klub Cina. Terus dia pelatih yang bisa menangkan World Cup 2002 bersama Brasil pada saat itu dan sekarang dia masih melatih di Atletico Paranaense, masih aktif. Sayangnya dia tidak bisa survive di Eropa. Dia di Eropa tidak bertahan lama, tidak bisa membuktikan apa-apa, hanya bisa berkarir di klub lokal Brasil. Itulah dia nama-namanya. Kita saksikan siapa yang akan menjadi pelatih muda Konsisten ke depannya untuk bisa menyaingi nama-nama senior ini. Thanks for watching. Say goodbye to the other side.